Já, ég ætla að reyna að segja nokkur orð hér núna, en var búin að setja á blað svona hugleiðingu, smá hugleiðingu. Svo í morgun ætlaði ég að prenta hann út og þá var ekkert svart blek í prentaranum, þannig ég fór að stilla á rauða bleki. En þá gerðist það að það dó talvan. Þannig að það var ekki neitt sem ég verð bara að reyna að segja eitthvað fallegt við ykkur. Eitthvað sem ég hef verið að hugsa um. En mér langar af því að við erum 80 ára afmæli lýðveldisins. Íslendingar, frá því við erum frjáls þjóð frá Dönum. Það voru náttúrulega verið að velja þjóðsöngva. Og mér finnst, það kom svo mikið upp í huga mér það sem hún Hulda orti. Mér ætla að lesa það fyrir ykkur. Hver á sér fegra föðurland, með fjöll og dal og bláan sand, með norðurljósa bjarma band og björk og lind í hlíð, með friðsæl bíli, ljós og ljóð, svo langt frá heimsins vígaslóð. Geym drottin okkar dýra land, duna jarða stríð. Hver á sér meðal þjóða þjóð, þekki hvorki sverð né blóð, en lifi sæl við ást og óð sem friðsæl gaf. Við heita brunna, hreinan blæ, og hátign jökla, bláan sæ. Hún uni grandvör, farsæl fróð, og frjáls við ysta haf. Og Ísland fagra ættar byggð, eilíf sé þín gæfa tryggð, öll grimmt frá þinni ströndu styggð og stöðugt allt þitt ráð. Hver dagur lítið dáð á ný, hver draumur rætist verkum í. Svo verði Ísland áskær byggð, ei öðrum þjóðum háð, svo aldrei framar Íslands byggð, sé öðrum þjóðum háð. Já, ég var hugsað til þessa að þetta frelsi sem við eignuðumst þarna, sjálfstæði og fullveldi, það ennþá svona, erum við ennþá frjáls og fullvelda þjóð? Eða ekki orðið svo mikið að regluverkum sem koma utan úr heimi sem að gera okkur ekki lengur svona frjáls? Og þegar ég búin að vera núna síðustu 2 sumur að flakki landið, okkar Ísland, þetta fallega land, og maður sér svo víða hvar útlendingar eru búin að koma sér fyrir, eru búin að kaupa jarðir, þeir eru búin að virkja, þeir eru með stóriðju, þeir eiga laxveiði ár. Þetta allt að verða í erlendum eign. Þannig að við þurfum að hugsa landið okkar og passa upp á það. En mér langar að bara ljúka þessum orðum mínum með 5. Mósebók 32. sálmi eða versum, 32. kapla. Nokkuð vers. Hlustið þér himnar, því að nú mun ég mæla og jörðin hlýði á mál munns míns. Kenning mín streymi sem regn, ræða mín drjúpi sem dögg, eins og gróðurskúrir á grængresið og sem þungregn á jurtirnar. Verk Guðs eru fullkomin. Ég vil kunngjöra nafn drottins, gefi Guði vorum dýrðina. Bjargið fullkomnu verki hans, því allir vegir hans eru réttlæti, trúfastur Guð og tállaus, réttlætur og réttvís hann. Synir hans eru spilltir orðnir, blettur á þeim, rangsnúin og ramspilt kynslóð. Ætli þér að launa drottni þannig, þú heimska og óvitra þjóð. Hann ekki faðir þinn, sá skóp þig, sá gjörði þig og myndaði. Minnstu fyrri tíða, hyggiða árónum liðina alda, spyr föður þinn að hann megi fræða þig.
gamalmenni þín, að þeim megi segja þér frá. Guð annast líð sinn. Þá hinn hæsti skipti óðulum meðal þjóðana. Þá hinn greindi sundur mannanna börn. Þá skipaði hann löndum þjóðflokkana eftir tölu Ísraels sona. Því að hlutskipti drottins líður hans. Jakob úthlutaði arfleið hans. Hann fann hann í eyðimörku landi og óbyggðum innan öskrið örafanum. Hann vendaði hann, hugða honum, hann varvetti hann sem sjáaldur auga síns. Eins og örn sem vekur upp reiður sitt og svífir yfir ungonu sínum, svo útbreiddi hann vangi sína, tók hann upp og bar hann á flugfjöðrum sínum. Drottinn einn leiddi hann og engin annar Guð var með honum. Amen.